Sumak chichiguta charishpa kanahupaychik kutimbas kaypi kikinkunawan paktalla kashpa kanahupanchik ali shamushka kapaychik ñukanchik Cesarita nanakuypi fangakunapi rikuk mashikunaman imashinami kan Facebook, TikTok, YouTube, Instagram chay tukuy fangakunapimi ñukanchikkunaka kikinkunawan paktalla kankapa munayta charipanchik ashtawanpas katichun ñukanchita nishpapas convidapanchik ñamanta imanallata kapanchik kushikushkami kanahupanchik kunan punlla nachu kaypi kikinkunawan pakta rimarishpa kankapa kunan punllaka sumak rimarikunata charishpa kagripanchik ashtawanpas convidashpapas kikinkunata kagripanchik ñuka shutimi kan Blanca Guaychico ashtawanpas kaypika ñukanchik convidashka masita charipanchik payka kapanmi José Emilio Guamán Asociación Quichua Kamak Cesarita nanakuypa pushakmi kan shinaka ashakutapas payta anchalaguta riksiripanchik nachu wakinpika mushu kimirishka masikunapas charikanchik mana riksinchik wakinkunaka nipashunmi paytaka ña rikushkanimi riksiskanimi shinapas uyashpa ashakuta kagripanchik Mashigo mayka ayllu llaqtamanta kapanki imatata rurahupanki Quichua shimihawa chaykukunata villachishpa yanapaway mashigu y ali shamushka kapay ñukanchik kay shunkumanta rimashun pachakumanpi Blanquita y tukuykunallata ali chishiguta charipaychik ali tuta ali punlla maypi kashpapas Cesarita nanakuykumanta ñukami kapani Emilio Guamán kunan pachakunapika Cesarita nanakuypa pushakmi kapani maymatata kapani bueno Naranjito ayllu llaqtamanta Karanki Kitillima kimirishka kapanchik shinapash ñukanchik shimimanta kasha asha ima ruraykunatapish katichinajunchik kunanpika Cesari hiparukunata katichishpa shinami kapanchik tukuylla mashigukunata ashtawan pachaka villachishpa motivashpa ninchik ashtawan ñukanchik shimika ama sakirichun washaman sino ashtawan garin hawapi churashpa kankapa nishpa kapanchik desde kay alishka watakunamanta pacha Shinami kapan shinaka ña riksipanchik nachu payka Naranjito ayllu llaqtamanta Karanki Kitillimanta nachu Quichua shimimanta llamkashpa katinahupanchik nachu ashtawanpas convidapanchik nachu wakinkuna kikinkunapas munapankichik nachu Quichua shimihawa llamkankapa yachakunkapa ashtawan chay hawami kikinkunataka ali shamushka kapaychik ninchik kimirimupaychik kay oficinakunama killkamupaychik imashinata ñukapas Quichua shimihawa llamkayta ushapani nishpa killkamunalla kapankichik ñukanchikkunaka kushikushka shunkumanta kikinkunawan rimarishpa kutichishpa kanahupashunmi kay punllaka rimaripanchik nachu ashtawankarin kay Cesari ukupimi paktachinajunchik nachu kay shimikunata sinchiachinkapa kawsachinkapa chusku niki yachajuy nishka sumak yachajuykunata paktachikrinchik nachu kay diplomatura en revitalización lingüística cuarta edición nishkata kay hawami rimarishpa kagripanchik ñukanchik redes sociales pankakunapi Facebook, Instagram, TikTok, YouTube nishkakunapi yami kay videos publicitarios promocionales nishkakunata churashpa kashkanchik nachu kikinkuna rikushpa yachajushpa tapushpa kilkarishpa kachun munaywan shinapas ashtawanpas kunan punlla rimarikripanchik nachu ima hawa imashpata kay sumak hatun yachajuykunaka paktarishpa kajupan nachu mashikuna shinaka ima tapuykunata charishpapas killkapaychilla ñukanchika shunkumanta tikrachishpa kanahupashun rimarishpa pakta nachu ayllu pura shina shinaka mashiku kallarishpa nachu nipanchik nachu imata kanka kay Asociación Quichua Kamak Cesari ukumanta kay cuarto curso de diplomatura en revitalización lingüística paktachihuk ¿qué significa alcanzar un logro más, una cuarta edición? Ari mashigo ñukanchikpaka como Cesari tananakuypaka ninan kushikurikapan casi watan kay yachajuykunata paktachishpa shamushpa kapashkanchik shinallata kunanpika Universidad Católica hatun yachana wasi ukumantami certificadokunataka kikinkunama kurishpa kagripan chayka más bien ñukanchikpaka watan shina muskuykunata charishpaka katichishpa shamushpa kapashkanchik kunanpika shinallata convidanchik nachu kay yachajuykunamanka kimirishpa kapankichik shamushpa kapankichik wakinmantaka ña yachashpa ima kaypika shuma yalichipaychik convidapaychik ashtawanmi kaypika ministipanchik nachu Quichuamanta llankakuna Quichuamanta ashtawan pachaka shunkumanta pacha ruraykunata katichinkapa tukuytami ministipanchik chaypami ñukanchikmantaka como Cesari ukumantaka kushikurishpa kapanchik kay ña shamu killapika
2000 shamu watapi nishu ñami kallaringapa kapanchi. Shinapacha mashigu ñakuti katishpa kay sumak yachakuy paktarikunaqa ima yuyaywanta paktarikun shinata mayjan rikuqkunata kimirita usapan charinchu mishinpinichu límite de edad o warmikunapalla qarikuna imashata kan kay hawa mashigu. Kay yachakuyma kimiringapaka ashtawanpachaka mayor de edad kanakapan chaymantaka sin límite de edad nishu hasta los años que puedan estar dispuestos a conocer. Chaykapan como requisito principal ser mayor de edad, chaykatika ñakutin fangakunata como requisitos kunata Fundachina kallaripika shu link de inscripción tian tukuylla chaypi tapuykunapash tian tukuyta fundachishpaka katichina kachanakapan ñukanchik sari Zirma correoma chayma kachanakapan chayka más bien chaypi ñukanchimanta kachaskishpa chayka como preinscripción yarikama chay ñakutin fangakunata mañashpa tukuyta paktachishpaka ñakutin ñukanchimantapash ñakutin kayashpa ima requisitkuna de pronto nara ima tukuylla kachamushka kaypika ñakutin mañashpa ima kapashun chaykuna pipata kapan ashtawanpachaka tukuypa ashtawanpachaka kay Imbabura markapi kawsakunapa kapan chayka convidayta rurapanchik tukuyma nachu wakinkunaka kichwa hawa ashtawan llankashpa katingapa de pronto munayta ima charishpaka kimirinacha kapan kaytapash ashawta aclarashpa sakinkapa kay kunan ninajupanchik diplomatura wakinkunaka tapujushka kan kichwata ñukatapash yachakunayanmi nishpa na kichwata yachakunkapa kapan kunankuna revitalización lingüística shuk tema ashtan hatun pacha kan ashtan más amplio nishun a nivel del mundo nishun ñukanchik shimikuna uchilla shimikunaka ashtawan tukurishpa rinakun imata rurayushanchik ñukanchimantaka chayta ashtawan pachaka yachakunkapa kapan kay diplomatura nishka yachakuyka. Sumak pacha shinaka mashikuna ña villachishpa kajunachu kunanga ña ninchinachu chusku niki yachakuy kashkanachu cuarta edición. ¿Qué de diferencia tiene esta cuarta edición a las anteriores que se ha realizado, Mashigu? A ver, Kallaripika primera diplomatura nishun chaypika yariparkanchik de manera presencial Universidad Técnica del Norte chay yachana hatun yachana ukupi shinallata ishkay niki yachakuypi kimsa niki yachakuypipash shinallata kaparka con el aval de la Universidad de Amauta Iwasi nishun kunan ña chusku niki yachakuy kay diplomatura hawa mi kapan con la aval de la Universidad Católica hatun yachana wasi mandami certificado kunata kubrishpa kapan chayka yalishka kimsa yachakuykunaka de manera presencial kaparka shinallata viernes y sábado kaparkanachu kay diplomatura chay chusku niki nishun kay yachakuyka kagripanmi de manera híbrida nishun mayor parte kagripan de manera virtual ñukanchik micharinchik shuk plataforma viñachishka kikinkunaka riqsipankichik Moodle plataformata riqsipankichik shina kwintallatami shuk plataformata charinchik Chamilo nishka plataforma chay ukupimi yachakushpa katipankichik chayka cada quilla más o menos depende ña imashina modulokuna paktarinajun chaypimi ñakutin kimirishpa chaysi ña presencialmente chayka ña shamunapacha kapankichik chaytami diferencia kapan yalishka yachakuykunamantaka kunanga de manera híbrida ashataka virtual ashataka presencial kagripan. Shinapacha hasta Catayupa y Chapanchi Nachu mencionar un poco en castellano a todas las personas que tal vez nos están mirando y tal vez no comprendan al 100% nuestra lengua quichua. Estamos hablando sobre la Diplomatura en Revitalización Lingüística, cuarta edición. Estamos mencionando sobre los datos más importantes, la metodología de estudio, el tiempo de duración y todo esto. Si ustedes tienen alguna duda, por favor, escríbanos en nuestras redes sociales. Estamos como Cisari S en Facebook, Instagram, TikTok y YouTube.
Así es, en este momento vamos a proceder a mirar, a observar el video promocional que hemos preparado con todo el cariño para ustedes, nuestros queridos hermanas, hermanos, compañeros, estimados mashikuna. Shinaka rikushpa katipashunchika y video promocional nishkata, hasta hombres tapuikunata charispapas, kilkapaichilla ñukanchika kaypi mikanajupashu, kikingunamta kutichishpa kagapa. Shinamikan mashikuna, shinakañarikuspa kanahuparkanchik nachuka y video promocional niskrata kikingunata convidashpa ñukanchik diplomatura yachakuykunama kimirishpa kapankichik chuskuniki yachakuy kapan ña nachu shinaka convidashkapacha sakiripankichik. Quedan todas y todos cordialmente invitados a ser parte de esta diplomatura en revitalización lingüística. Aclarar también un punto que nuestro compañero estaba mencionando, que no son directamente clases de quichua que se espera como gramática, como la escritura, sino es como más profundizar, sensibilizarnos, sentir desde el corazón el valor que tiene, la importancia que tiene nuestra lengua quichua y desde allí partir para fortalecer, para aprender o incluso para compartir o enseñar al resto que lo necesita. Chinaka mashigukuna katishpa kagripanchik. Hatunapaytapas chaychipanchik ñukanchik rikunahu mashikunama, kilkanahu mashikunama, ñukanchik mashikolimba neli tapupan nachu nipan ñuka munani. Shinaka mashigu kilkaripay, ima tapuyta charishpapas kilkapaya ñukanchik kutichipa kanapashun. Napayta chaychipanchik ñata mashi Mariceli Guamán nachu, hatun napayta chaychipanchik munashpaka kutimbas ninchik kilkaripaychik, tapupaychik, ama manchashpa, ama pinashpalla mashigukuna. Shinami ña katishpa mashigu kay revitalización, diplomatura, hawakunapika, ima rimarikuna, ima yachahuykuna, ¿qué temas o ejes principales se van a trabajar durante la formación mashigu? Kayachuypika ashtawan pachaka riqchingapa nachu kaypika ninanta pacha yachaq yachachikuna kaypika kagripan quichuakuna kay aviayalamanta yachachikuna incluso
Vasco mamallaktmanta mashikunapash kaypika como yachachikuna kagripan alipacha yachakkunapacha kay ñukanchik shimikunamanta imashinata a nivel del mundo kakapanchik chay tukuyta yachakkunami yachachishpa kagripan imakunallata chaypi riksishpa kapashun ashtawan pachaka ñukanchikmanta picha módulota charishpa kagripanchik nachu chayka kallari módulo kagripanmi el quichua y el contexto de las lenguas en América Latina ñukanchik aviala mamallaktacunapika imashinata ñukanchik shimika kan no solamente quichua wakinpika Ecuador ninchik quichua shuk mamallaktacunapika kan quechua aymara mapuche shukta shimikuna tiyan chay tukuykunata imashinami a nivel de América Latina shimikuna kapan chay tukuykunata riksishpa kagripashun ñakutin ishkayniki módulo nishunllari chaypika riksishpa kagripanchik la sociolingüística para la revitalización lingüística chayka imashinata ñukanchimanta ashtawan pachaka riksishpa imatan sociolingüística imatan lingüística conceptos kunata ashtawanka riksishpa kagripashun nachu shinallata ñakutin katishpa kimsa niki yachakuypi ñakutin kaypika revitalización lingüística y estrategias, herramientas y experiencias chaypika ashtawan pachakarin riksishpa kapashun imashinata ñukanchik shimi quichua shimi ashtawan pachaka ñukanchik quichua shimipi enfoqueta charipashun nachu imashinata ñukanchik imata rurana kanchik ashtawan pachaka ñukanchik shimi na ama chingarishpa kapachun imata rurana kanchik hawapi churankapa prestigiota kunkapa ñukanchik shimita shukta jiparukuna tiyan chaykunapi imata rurayushani a nivel de la provincia, a nivel del Ecuador, a nivel de América Latina tukuypi imata rurayushanchik chaypami kay kimsa niki módulotaka módulopika yachakushpa kapashun shinallata ña chuskuniki yachakuypika kaypika yachakushpa kagripashun líneas esenciales de la revitalización lingüística chaypika ashtawan pachaka kutin ña shimikunapash chingarishpa kakpipash imata directamente específico nishun imata rurayushani chaykunatami yachakushpa kapashun shinallata ña picha niki yachakuypika ña kutin género y revitalización lingüística wakinpika ninchika runa kawsaypika nachu kari warmi la dualidad nishpa ninchika pero ima pachata kan género ñukanchik shimikunawan ñakutin pacta chaypi rikushpaka imata kan género y revitalización lingüística chay hatun yachakuykunatami ñukanchikmantaka kay diplomatura ukupika chaskishpa kapashun kapankichik kikikuna kimirita ushashpaymanka Shinami kapan hasta katayupay chapanchik nachu rikunajupanchik nachu kay Facebook hankapipas mi transmisión da ruranajupanchik ashtawanpas kay TikTok fankapipas ruranajupaskanchik hatunapayta kikinkunamanpas chayachipanchik nachu shunkumanta pacha sumak chishi punllakuta charishpa kapaychik rimanajupanchik nachu imashinata kay ñukanchik diplomatura en revitalización lingüística cuarta edición ñawpama katishpa kagripan kay sukta killa yachakuykunapika imatallata rikushpa kagripanchik chay hawa rimashpa villachishpa kanajupaskanchik mashikuna kutinpas hatunapayta chayachipanchik kikinkunaman ñukanchikmi kanajupanchik asociación Quichua Kamak Sisari Tandana Quichua shimita sinllachishpa kawsachishpa katichik mashikuna shinaka mashiku katishpapas nachu ashtawankarin kay tapuykunata charinchik ¿qué papel juega la comunidad y los líderes de los pueblos indígenas de Imbabura en este proceso? Kaypika ninanta pacha dirigentes nishun líderes tukuylla hatun ayllu llaktakunamantaka ashtawan pachaka ñukanchikmantaka rikunchik importante papel importante nishun chaytami charipankichik nachu yachakushpaka kiray villachina kapan kayma kimirimuchu pero shinapash ashtawan pachaka ñukanchikmanta como Cesario Kumanta rikupashkanchik nachu y experiencia chayta yalishka kapani tukuylla tandanakuykunapika organizacionkunapi chay tema de revitalización lingüística hawaka na rimarinchik nachu chaytami ñukanchikmantaka ashtakata llakirishpapash rikupanchik tema
cultura hawa rimashpaka hawa goya yalinchinachu raymikunapalla de pronto ñukanchik churakunapi rikushpaka ñanga chaytalla ima analizashpa ima chayta rikupashkanchik pero ñukanchik shimi yachana ñukanchik shimika incluso instituciones públicas ninchik hatun ukukunapipash rimarishka kachun chaypaka políticas lingüísticas también nistinchik chay tukuykunata tankankapaka como líderes como población en general nishun tukuylla runakunaka chayta maskana kapanchik y rurana kapanchik nachu tukuylla ñukanchik Imbabura markapi Ecuador enteropi ashtakatapacha ñukanchik shimikuna hatun yachashpa karin ninanta pachama ñukanchik wambrakuna kuytsakuna tukuykuna yachashpa karin kiray yachachishpaka ashtawanmi ñukanchik shimika riksirishpa kana yuyayta charinchik nachu kunanpika kapanchik nachu décadas sobre las lenguas indígenas en el mundo chayka diseño internacional de las lenguas indígenas chaypa karin como estado como gobierno kuna karin ashtawan pacha karin apoyana kan kay temas lingüísticos kuna hawa pero shinapash na chay interesta charishka kan pero ñukanchikmantaka mañanchik kikinkuna como líderes como medios de comunicación, tukuylla, instituciones, organizaciones, ñukanchik shimimantapash, ñukanchik kawsay, runa kawsaykunamantapash, rimarishpa ashtawan a lo profundo kay temakunamantaka tratashpa, katipashunishpa mañayta churapanchik nachu. Ari shinapachami kapan ñakuti katishpa kankapak nachu ñanipanchik kay líderes tukuykunapash muchurishka kanchik kay proceso yachakuypi ñukanchik kichwa shimita sinchi yachaypi nachu chay hawa ima expectativata charipanchik kay qillkarinajun ninanta ashtakata mashikuna harikuna warmikuna qillkarinajun tukuy kuskakunamanta ashtawankarin Imbabura markamanta shinapash ima expectativata charinchik chay kay curso yachakuykapakta ringa tukuringa chaymantaka ima shishamunga ima yuyaitata charinchik chay hawa mashi ñukanchikmantaka ashtawanpachaka tukuylla kimirishkakuna qillkarishkakuna ojalá kaypi ña yachakushpapacha katishpapachaka ñukanchikmantaka ña porque sukta killapa kan kay yachakuy junio killakama chay ña yachakuy tukuchishpaka ñakutin ñukanchikmantaka munayta charinchima ñukanchik jiparukunata tankashpa yanapachun chaytami munapanchik nachu ñukanchik Cisarika kunankunaka chusku jiparukunata charinchik chaykunata al menos tankayushashpaka tema de comunicación mashikuna rurapankichik comunicación en Quichua nachu Quichuapi tukuyta villachishpa Quichuapi tukuyta noticiero tukuyta nachu villachishpa ali pachakapan shinallata tema de interpretación wakin mashikunaka en tema de administración pública shukta yanapak kunapi vinculacionkunata charishpa kankapa shinallata Quichuata yachachinkapapash kaypika yachakukunatapish ministinchik nachu kaypika shuk línea de trabajo nishun shuk proyecto shuk hiparo llan Quichuata yachachinkapa ari chayka más bien kaypika como Cisarika Quichuakunatapash Quichua shimita yachajunkapapash yachachishpa kaparkanchik yalishka killakunapi kay shamuq watapipash shinallata katipashun chaykunata tankankapa yanapankapa incluso wakinkunaka yachachikuna ima kashpaka kayma kimirinalla kapan shinallata tema de campamentos wambrakunata kuytsakunata pukllachinkapa ñukanchik shimipi nachu wakinpika ministinchik nachu campamentokunata rurashpaka pina tiyan pukllachinkapa Quichuapi chayka kaypi shuk mashikunata antarishka kan shinallata chaypaka katichina yuyayta charikkunata kimirishpa ñakutin ashtawan wankurishpa karin rurayushanchik nachu tukuy Imbabura enteropi Shinapacha sumak pacha mashigu chaymantaka kay medios de comunicación taka ima mañaytata rurapanchik wakinpika ima muchurishkata kan kay paykuna kay sumak paktarikunata kayma chayachishpa ima kashka qué importante por qué es importante que los medios de comunicación acompañen y difundan estos tipos de procesos de revitalización mashigu. A ver, rikuchi riksichik mashigukuna kashtan pachaka ninanda pacha muchurishka kapan riksichichu nachu paykunapash shuk curso de Quichuata kaypi chaskishka kapan yalishka killakunapi
incluso a través de Colegio de Periodistas. Chayka, chay mashikunaka interesado pachakaparka, ñukanchi ruraykunata riksichishpa kankapa. Shinapash kay diplomatura hawaka ashtawan ñukanchimantaka mañapanchi tukuyma riksichishka kachu. Y chaypimi ñukanchimantaka kayman kimirikpika paykunaman tukuylla diplomaturapi kimirikkunaka shuk becata chaskikrin nachu. Chaypami ñukanchimantaka maskanajunchik hatun tandanakuykunata organizaciones ninchik chaymantapash kachamushka kachun nachu kayman kimirishka kachun paypak delegadokuna paypak riksikuna ashtawan de confianza chay ukukunapi ashtawan kichwa hawa rimarishpa kachun nishpa mañaytapash churashka kapanchik. Shinapash ñakutin medios de comunicación hawa nishpa kapanchik wakinkunaka nin nachu yo sintiendo el saludo nachaylla kanakan sino ashtawan pachakarin ñukanchimantaka ali pachata rikunchiman shuk noticiero kichwapi tiachu shuk no sé programa kichwapi tiachu chaytapash muskuyta kacharinchik ojalá chaykunaman shamuk watakunapi paktarishka ima kakpika ninanta pacha kushikurishpa kapanchima mashiku. Sumak pachakapash hinaka convidapanchik nachu wakinkunaka medios de comunicación kunapish tal vez rikunajupankichik o de manera personal pues kay sumak paktarikunataka kayma chayma yantichinalla kapanchikmi siempre ninchik compartir, comentar, pasar información nachu shina ñukanchikpash yanaparinchik runapurakuna yanaparinchik ashtawantari ñukanchik kichwashimi runa causa ñukanchik kikiñari identidad ama chingashpa kachun nachu shinaka convidashkapas sakaripankichik chayma ñaykukunawan mashiku ña villachipashkanchik nachu ima shinata kanka imatallata rikurinka kayka ima killapita kallarinka ima killakamanta tukuripanka y mashiku. A ver, rimashina chay video promocionalpi riksichishpa kaparkanchik ña kilkarinalla kapan ama hipayapaychichu ashtankarin kay shamuk killa 5 de diciembre kama inscripciones kapan chaymantaka ña kallarishpaka shamuk wata enero killamanta ñakutin kallarishpa kapashun chayka junio killakama ashtawan pachaka ña villachishpa kaparkani chaypika costo normalmente nishu kay diplomaturaka 250 vale kapan pero shinapash ñukanchimantaka becaskunata kunkapa munapanchik chaypaka ashtawan pachaka solamente pichachunka $1 vale gripan chayka ashtawan pachaka invitapanchik convidapanchik riksichipanchik tukuyman nachu tukuypa oportunidad kapan kayma kimirina kaypi kilkarina y requisitoskunata kachamuna y chaypaka ashtawan pachaka convidanchik kayachinchik riksichinchik. Shinami kapan mashikuna shinaka ña convidarishkapacha sakripankichik kay sumak kichwa shimita sinchiyachinkapa kawsachinkapak chuskuniki yachakuy sumak yachakuykunaman nachu convidashka sakripankichik shinallata tapuykunata charishpapash kilkamupaychik kay 5 de diciembre punllakamami kay inscripciones nishkakunaka paskashka kanka nachu ashtawanpash imashinata kay sumak yachakuypika inscribirita ushani mashiku maypita kay enlacekunata tiyan villachipay. A ver, ña kay diplomaturata katinkapak munashpaka kikinkuna yaykuy ushapankichik página de CISARE ari chaypika chayma yaykunkapaka www.cisare.org chaypi yaykushpaka ñakutin maskanakapan como curso chaypimi tiakupanka curso diplomatura chaypimi ña tukuylla informacionkunata churashka kapan riksipaychik chaypimi incluso formularios tukuy chaypi tiakupan chayka ashtawan pachaka chaypi yaykupaychik rikupaychik kunankamanka chay paginapash en construcción chay rurarikun chayka pero kunanpika en castellano chaypi tiakun ñami kichwamanpash ña tigrachishpa kapashun shinapash pero chaypi yaykupaychik shinallata ñukanchimantaka shuk cuadernillo informativo tapash chaypi churashka kan chayka más bien chaypi tiakupan shuk imashta nina QR Código QR. Eso, código QR chaypi yaykushpaka ashtawan pachaka ña directamente chay inscripción fankama yaykuyta ushapankichik directamente chayka chayku kapan shinallata ñukanchik yupaykunamanpash kayachinalla kapan chaypi tukuy información tiyakupan.
Shinami kan masiku ñatukuchishpapas kankapa nachu kay sumak rimarikunata ashtawanpas asha tapuykuna yuyaykuna tiashka nachu kay alishka punllakunapi kay requisitos principales mi kapan nachu copia de cédula, hoja de vida y shinata chay carta de admisión nishka. Chay carta de admisión da mitauka mashikuna tapuwanajushka nachu imashinata uriajuchita ushani, maypita tarita ushani, imashata shinanakani, nishpa nachu chay hawa mashiku ashakuta villachipay. A ver, ñani kaparkani chay página web de Cisari Chayukupi mi tukuy tiajupan. Chayka más bien uriajuchishpa ashtawan pachaka chaypi kikinkunapa datos churashpa kachamupaychilla nachu kachamupaychilla shuk correo chaypi tiajupan nachu Cisari yachay 26@gmail.com chayka chayllapita tiajupanka rikupaychi y kachamupaychilla nachu kallari como requisitos nijuparkani ser mayor de edad chaykapan mashiku. Ari, shinami kapan yupay chanchik mashikuna rikunakushkamanta kutimbash convidapanchik ñukanchik kay fangakunapi katishpa kapaychik Cisari S Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, chay redes sociales kunapi katishpa kanajupaychik ñukanchikunata nachu ñukanchikunapas villachishpa, riksichishpa, asha yachakuykunatapas paktachinajupanchik, asha vocabulario, shikan paktachikunata ruranchik nachu. Chay hawa mashikuna puchuka shimiguta mashi chayachipay chaywan ña tukuchishpa kankapas. Ari shinamikapa shinaka ñami riksishpa kapankichik convidarishpa ña sakishpa kapanchik ñukanchikmantaka y kikinkuna ña riksichipaychik shuk mashikunaman shukta líderes nishun organización kunata pushak mashikunaman riksichipaychik nachu kay tema ñukanchikmantaka interesante nipanchik nachu hatun utzurishka kapan chaymantami ñukanchikmantaka kay ruraykunata paktachishpa kapanchik shinaka convidarishka ña sakiripankichik y shampupankichik kimiripankichik ñukanchikmantaka kay yachakuykunata katichishpa kapanchik y shukta jiparukunatapash katichishpayma kapanchik pero shinapash kay tema de diplomatura hawa hatun mutzurishka pacha kan shamuq watapa kallarinkapa oportunidad kapan kimiripaychik shamupaychik mashikuna. Shinami kan mashikuna shinaka ña convidashka sakiripankichik kay sumak chuskuniki kichwa simita sinchiyachinkapa kawsachinkapa yachakuykunapi convidarishka sakiripankichik killkaripankichik tapupankichik nachu ñukanchikkunaka kushikushkami kanakupashun kikinkuna ñukanchiwa kay kichwa simita huyay ñanpi kallarishpa kankapak alishamushkami kapankichik shinaka chay shuk shamuq chillay punllakunapi kikinkunawan kutinlla rimarishpa pakta kumbashpa kankapak shamunakupashunmi mashikuna shinaka sumak punllachishi tutakuta charishpa kanakupaychik. Pensé que estabas estornudando. Salud. No, dije ñucaca quichuata yachajujuni. Eso significa yo estoy aprendiendo quichua. Ah, qué bacán suena. ¿Y cómo se dice amigo? Claro, se dice mashi, así que tú eres mi mashi. ¿Qué nivel? Entonces, mashi. Vamos a aprender quichua. Sí, porque el quichua no es solo idioma, es cultura, raíces y está vivito y bailando. Aprender quichua es reconectarte con tu identidad. Habla, ríe y vive en quichua. Quichuapi, yuye, rimay, kilkay. Este fue un mensaje de la Asociación Quichocama Cisari. Hablemos Quichua.